Konsey de Minis, Cabinet Decision, gouvernman finn desid pou met sur pie enn komite au sein du ministère, Ministry of Good Governance, enn komite ki prezide par Senior Chief Executive de sa minister la. Li pou ena kom bi e kom tas pou apel, pou premierman etidie le rapor di direkter de lodit. Se premie fwa ki nou pe fer sa. Donk, oparavan, sak minister ti ena laresponsabilite pou okip so prop minister. La, sou minister de Good Governance, e se enn Cabinet Decision, pou ena enn komite chair par le Senior Chief Executive, li pou mandate pou apel departman par departman kot finn ena bann disfonksionnman, etidie, ekoute, fer lanket e pran bann mezir apropriye ki kapav al ziska bann sanksion, e si ena bann neglizans kriminel, li pou kapav pran bann mezir apropriye, alafwa ki pou konsern bann fonksioner si zot finn fer bann fot profesionel e si zot finn fer komet bann deli kriminel, lerla linstans ki finn fek kree pou bizin refer lafer a bann lotorite konserne, ke se swa Leta ou lapolis. Donk, konkretman, a la swit de sa dernie rapor di direkter de lodit, gouvernman finn met an plas enn komite au sein du Ministry of Good Governance, minister Good Governance, prezide par le Senior Chief Executive, ki pou ena responsabilite epliz le rapor, fer lanket kot ena disfonksionnman, determine si se enn fot administratif, si se enn neglizans o nivo di travay de fonksioner ou si se enn deli kriminel ou si se enn deli de koripsion, adres le problem de fason apropriye. Donk, le gouvernman teni a rasir lapopilasion ki nou pa dormi, nou pa pe pran le rapor di direkter de lodit, nou pa pe met dan tirwar. Le rapor, li mie ki lane dernie, li mie ki lane davan. Ena boukou zafer ki finn ameliore, me kanmem sa, nou pa le ki kontign ena disfonksionnman. Larzan piblik, nou bizin servi li a bon esian, nou bizin kapav rann kont a lapopilasion, sou par sou, sou pou sou, kouma finn itiliz so larzan ki finn peye kom inpo. Vwala.